Tamo norok hamjakma masa hamjak bai da. Sita wasa samno samno tini muchung norok. Likong sina. Likong sina. Nono ani number sabri sari. Ani lika nwng bo thani khe hinani nwng simi rima nangkhe rima da. Nwng rika khe khe rima tang kuti kuti borokno buya gun ta pejak likong tei. Oh, do phai buthar pai dia, nogo phai ano. Nini amani ringna kolo sikok sikang nagi. Aro mai ya khe ni bang lithori ni ajang mana. Oh, ati sina. Nang khe buji nini khe checking tongma le khe. Tamo nang khe hap hap bisi. Tamo norok khe hinai ang khe manjaknai tamo kok sabo pa. Uansukma kwrwi ja norok bo mai kum mai kumun chai tong le tamo norok kok sama kle. Norok oini goisinal tangjak khe ba ao chwngno kutu kuta wng kokha amo goisi ridi ta. Ani se photo kai tong bai khe. Miya tisa sina sin tongmani sarigo phone khe. Nwng YouTube dao hwnwi lwi de khainani hwnwi. Ani lwi photo bui hwn abo ri din sanani hwnwi se. Tang nang ating sai se ya. Salai salai jes khe phano salai yang sai yang kati nang. Ni borok kaham mung samrok. Kok sana naya. Ang to photo rohornai number sin ang tongkha. Photo rohornai abo YouTube malik rohorno. Go YouTube malik number le. Tabuk norok tam khaini simi sadi norok ma gosina de gosiya je nijini chaya. Leptino buikhole mirinai lithi rokna so. Laithani salo chwng kaisa video swnamkha, chwla khoroknwi milwi khoroksa bwrwino CPK LWI nwmani rikani khukchai CPK naidi, nwphani L thordi ama haikhe call khe ekdom kokni hamya bai chwla khoroknwi milwi khoroksa bwrwino kok sitra sawi tongmani laijak salo chwng kaisa video swnamkha. Tei display nugwi tongmani a call khainai chwlani phone number eba call khainai rokni khorangno kebo sini hwnwi swngma ulo tabuk chwng detail kaham khe saimankha. Plus o chwrairokni joto photo bahaino chini aro sokphaikha eba mankha. Tei a call khainai chwlarokni mung wngkha Sajora. Ang norok kubui no khwnakha, laithani salo khoroksa bwrwino ekdom kokthai hamya bai khuk sitra sawi tongnai chwlani mung Sajora, Bangalore hasteo thangwi samung khai tongo. I chwla Sajorano laithani salo khoroksa bwrwino kok sitra sawi tei buma buphani CPK L thordi ama haikhe kokthaisa sawi kwbangma borok bwtharjak chwng kebono kiriya hwnwi police ni domki ri tongkha i chwla Sajora. Tabuk chini o video nugwi kokno khwnai Sajorani buma bupha or takhuk bukhuk uansugwi tongkhana, borokni bwsa tamo hamya samung khakya, buino call khaiwi tamo kok hamya sakaba hwnwi khao chong tongkhana. A bagwi Sajora mungwi chwla i bwrwino call khaiphuru tamo hwnwi kok sitra saka. Call record no kisa norok khwnawi naidi. I chwla Sajorani kami wngkha Khowai side hwnwi kisa chwng saimankha. Bini dol bai khoroknwi khe milwino khoroksa bwrwi siniyano bahai khe kok sitra saka, iko naidi. Hade, sade. Oi, wanani langa de. Mane, chwng khwnama khe kisa ang bo kok asa kotha khwnao da. Tam khwna bana. Ni nama pirjak sta onek. Wana nini langa de kini kisa kok ta sade. Okay, okay, bro, tell me, tell me. Wngkha chwng khwnama hwnkha hwnkhe buini khugo khwnao ta. Tab norok hamjakma masa hamjak bai da. Sita wasa sabno sabno twi rina muchung norok. Likong sina. Likong sina. Nono ani number sabri sare. Ni number ta khiba khunugwi number swijak se. Wngkha sita sama man ta kai ko number man khilima ta. Oh. Nwng boro likong sabai ya hin masa. Oh. Nono ani number sabri abo simung sakari akon. Status o mano, status o rijak. Oboni status o. Ang kok khani kari bene. Ang bo chwla bai khe tamo wngwi ta boro manjak khe nwng ano puro phunugwi de mano. Nwng ang kok khna khe ang thani joto proof tongo, kagoj kugoj tongo ani. Hei do akon proof, proof rohola ano. Hingkha hingkhe ang thani kagoj kugoj jeo khaijak tongni photo phasa chipak sikha. Hingkha hingkhe tabuk nwng to na khabri nono number sungo tabuk hingkha hingkhe ani kok sanani khna ani kok sana muchungma kamo hai khe ni ma to kwchang tongo he da. Nwng sabo kaham khe sadi phiya ulo kuno mung swngkha ang saimaya. Ani lisa to nwng bo thana case nani nwng simla dima nangkha dima da. Khanao case no tam khanao case no sene. Tama? Tam hini thanao case no ne. Nge tam thana ni case nani tam re kete nwng re kete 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 hai ma tang chun kuti kuti borno buya gun betar kete lekam tei. Aw do phai buthar pai dia nogo phai ano. Nwng se ano sungo. Nwng ano sungo nang phone number ri. Khe ang ta sanai. Ang tabuk sanai jo thikno. Nini ama kwthang tong, nini ama kwthang tong, nini bo kwthang tong thik da. Tongo i tamba. Nini ama ni ringna khulgo sikok sikhang nagi. Aro mai ya khe ni bang lithori ni da jeng mana. O ati sina. Hwnkhe tei tam sana muchung sagade gon. Ha? Tei tam sana muchung sagade. O bridge tola. Tai hwnkhe tabuk nini kisa kisa photo bui WhatsApp o send khai ridi o number o. Ni ma no send khai se, ni ma ni naidi bwswk naina muchung, ni ma phunukgano nono kaham khe. So chini dara baitol tei mwnaisong norok hinkhe joto call record khwnaino mankha na chwla sajora bini dol bai milwi khoroksa bwrwino bwswk khe kok sitra sawi tongkha. Sudu amswk simiya chwng puila video khaima ulo sajorani dolrok i chwla sajorano call khai saka, "Nwng tangwi o bwrwino amswk khe kok sitra sana nangba, atwi khe kok samani hamya kalaio. Nini chaya khaimano nwng gosiwi map sori sani paisidi." Amo kahai khe bini dolrok call khai kaham sama jora eba kaham kok se buchuk phuru i chwla sao, "O bwrwi viral khai khe tamo wngba? Bwrwino tabuk ani LWI se photo bui hornani, a bwrwi ani sakni private part o photo no bahaino viral khai tong," hinwi se horna nai tongo. Amo hai khe bini dolrokno teibo se kok sitra khe kok kwrak kwrak sai tongkho. A call record eba kok salaimani bahaino norok khwnawi naidi, proof evidence to jotoni thani no tongna nangnai hai diba? Aboni norok proof bahaino nai naidi, sajorano bini dolrok map sani paidi hinwi sama jora, sajora bwswk kok sitra sawi tong. Mas manjaknai tabuk. Tabuk norok, norok tabuk, norok oini goiserdi phut phut ulo wngkha hwnkhe biyang biyang bejal wng thangkha hwnkhe ala direct norok yasi kaino phunuk rwnai. Ang line o tongma kwrwi, kunu khaiman kwrwi direct norok yasi kai phunuk rwnai te. Atiya nwng bo saiman ble. Tam mane ani khorang bai mix nwng sinai se, nwng tamo ano pai nwng sanang bini tamo se. Ani hai norok kwnwi se salai, norok kwnwi se kutungnai, norok kwnwi salai di. Norok nwng tamo bui kisi nini khe checking tongmo le doste. Tamo nwng khe hap hap bisi. Tamo norok norok khe hinai ang khe manjaknai tamo kok sabo. Nwng se thang ba habo, hap no manjak sinai le. Nwng se habo. Bai khe, ang khe bai khe hapna ba. Nwng phone khai habo le tete bwrwi no. Boro ahai ang bo bo kok sari te ang cherai le. Nukha ang jagan de nini. Ang bisi kaham kheno jaga jagan bisi thang. Nukha ta subi sini kebeng tong sadra o sing ma hai. Norok khe kutungnai cherai khe manjaknai, ang khe manjaknai tamo ma kok sano abo pa. Uansukma kwrwi ja norok bo mai kum, mai kumun chai tong le, tamo norok kok sama kle. Norok oini goisinal tangjak khe ba ao chwngno kutu kuta wng kokha. Amo goisi ridi ta. Call tan thai ya nokha. Je khe call tan tongkho tak ang nono sanai. Sajra manjak khe nwng manjaknai je masa. Tamo khai se. Namana de. Nwng se call khai, nwng se call. Ang call khaiya, bono call khai, bono call khai. Namana de. Ang call khaiya, khe bwtang call khaidi, khaidi. Takon tas kirijak chale tokte, nwng jang sema nini lemedis nini lekmo dap simi. Taka call bo khai bo. Bo khe Bangalore toka saichung. Ang khai yang toka manjagwi. Nokni bodol sang manjak tong khe norok uansuk phano nailaiya norok tam. Nokhe call khai tang buini phone phone call khaidi. Tham phatsa nai buini phone. Nini phone bai call khaidi tam na tong sa. Simalani phone nala. Ang norok bwswk phone sokpaino saiman le chukto. Sokpai tuta sokpai khe bwtang ba. Gang bo switch off khai tong sinani. Tam khaima gwnang ba khaimani abo ma go sini bile norok tam sama khlai. He takang ko switch off khai tong sinani bo. Switch off khaini tam le switch off khaini bo nwng bono sari ta do yong phano ringkha. Yong chini. Ang bo ba kirijak kha ta. Ang tomong nini bepari hwnkha ang himang himang tei hinkha mo. Ang bepari bagwi ang nungno sai tong bai ta. Ani se photo kai tong bai khe. Miya tisa sina sin tongmani sari go phone khe. Nwng YouTube dao hwnwi loi je khainani hwnwi. Ani loi photo bui hwn abo ri din sanani. Hwnwi se. Tang nang ating sai se ya. Salai, salai, jeska phano salai, yang sai, yang kati no. Bo dol ni, o nini dol ni swkango photo khonai number swkang bono gede. Nwng bono photo ma kha bono swkang. Sob khlai gana ta. Bo abo direct o wngkha YouTube malik rohorano. Bo se direct call khai rohoro. O YouTube malik ni kok sadi sika. O bwrwi bo bo kok norok sagari, o bwrwi bo bo sagari borok yang call khai je kunu bo kok bo chari sanan ble tamo no wansuk kok salai norok bo bai kok sai bo tang khainse. O bwrwi bo bo kok bo toro khai kok sa. Ang ta YouTube malik borok kaham amo samrok. Bwrwi bo bai kok sana naya. Ang to photo rohornai number chini ang tongkha. Photo rohornai abo YouTube malik rohorano. Go YouTube malik number le. Aboni number nai khe nwng tam nini dol ni number ni sajak di tak be. Saka ta. Nwng tam delete khe di rohorba. Tabuk norok tam khaini simi sadi norok ma gosina de gosiya je nijini chaya. Leptino bui khole miri nai lithi rohorma so. Norok jeska phano rohoi tong de ang. Nwng kok khai nwngo. Oi sajra. Tamo. Loi tokte nwng le sana map sana bo onek ringo nono bui bo map khari o hai khe. O waisa se nwng ani dara wngwi sai se map khari kana le. Do akon dara ang bo buji bo hwnwi aphuru bwrwi. Nwng ta khat khe sai na tang jakha ba. Norok oro belai mar khe saka, norok tamo khe sama kwlai kha bo. O, chwng agi borok bwthar phaijak rok phu, tamo wng phaijak rok phu. Amo rok kun dang kha. Bwrwi no kutuk kha norok aswk kunu wngla kha, buma buhan tise kutuk kha twi. A kutuk malo kutuk kha, ani photos bai khe kakha. Abo se bokhorok tung ang ma phai or tini. Bailai nung muchung phu sajra tin sao. Ang onek internet bo naisugo phu 100 bar naikhana phu aswk kharap. Ta call khe phut kok sari dang. Ang duty phai bai khe toni kha wana. Ihna ya. Ta ang nini bejak na ang saimiya. Ang nini ang saya, saya. Ang nini ang kok sarna saimiya. Ang kalai thangla ang khal sikore. Norok hinkhe arbo sajora bini dol chwla rok bai boma haikhe kok sai tong joto khwnaino mankhwna. Phiyaba kubui kok le amo se i chwla sajora sudu o bwrwi khoroksano simi kok hamya chaya khe sao atiya. Amono karwi teibo kwbangma bwrwino call khai kok sitra bai kutukjak. Bahai khe hinba norokno kaham khe khwnadi, borok dol kaisa kok sama jora sak baithang gosilaijak. Waisa phuru bo nwng khoroksa bwrwino kutugwi sorry sankha bwlasa. Nwng le sorry sana bo rwngo, abagwi tabukbo tei waisa sorry sani paisidi hwnwi kok samani nukjakha. Mane sajora agini simi kwbangma bwrwino kok sitra saui ulo problem torna kirijak phuru khe chikonsa sorry sani riphu amo kahai ta. Hinkhe amono sana muchungo buini bwsa bwtwino le o musuk bwsa da rang rwui mai chari tong. Aboni dartwi je bini je muchungtwi buini bwsa bwrwino call khai kutugwi sorry sani manba nainai di hinkhe kisisa khwnagra amono bo. Oi sajra. Tamo. Loi tokte nwng le sana map sana bo onek ringo nono bui bo map khari o hai khe. O waisa se nwng ani dara wngwi sai se map khari kana le. Do akon dara ang bo buji bo hwnwi aphuru bwrwi. Nwng ta khat khe sai na tang jakha ba. Norok hinkhe arbo khwnaino mankhwna borok dol kaisa kok salai phuru. O sajora tamo kok saka bisini huijak kok tamo amorok. Tabuk amswk jora chini kokno khwnai norok uansuk tongkhana aro sajora simi da hamya chaya tong hwnwi. Abagwi o incident puila bahai khe wngkha ulo tamo wngkha tabuk joto line to line khe norok saui khwna rinai. Display o phone number nugwi tongmani o phone malik wngkha Pritom. Tei Pritom puila bini dol sajora bai Aditya no call khai conference khai kok sai tongma jorano Pritom boni yago khoroksa bwrwini number manwi a bwrwino bahaino call khai conference o dakha. And Pritom jephuru bwrwino call khai conference khaio, aphuruno chwla sajorani khugo LWICP nwma nwphani rignai tei khukchai naidi, chwng borok butharjak kebono kiriya, police no bo chwng kiriya hwnwi dom kirwi sai tongkha. Haiphano chwng puila video khaima ulo a call khai kok sitra sanai chwla rok sabo hwnwi naitumang naitumang. Puila khe chwng saimankha, e number thikno Pritomni, tei Pritomni logi tongnai Surojit, borok khoroknwi se o bwrwino hamya chaya hwnwi khuk sitra sao. Amo hai khe chwng puila detail mankha. Abagwi chwng direct Surojit tei bini amano call khe kok swngma ulo Surojit chwngno joto kubui kokno sakha, o phone number hinkhe thikno Pritomni, haiphano je call khai kok sitra sanai hinkhe bini sinijak borokno sajora hwnwi joto kubui kok sai rwkha. Sudu amswk simi yagulo chwng tei kaisani mung bo manjaokha, amo wngkha Aditya hwnwi. Abagwi chwng Aditya tei bini ama bai bo call khaiwi kok salaikha. Aphuru chwng saimankha, chwla Pritom se swkang puila sajora bai Aditya no call khaiwi line o dao. Yagulo hinkhe Pritom tei khoroksa bwrwino call khai conference khai phuru sajora ekdom kok sitra sao hwnwi saimankha. Mane khe chwng tabukse jora tei Aditya ni buma bai bo kok sakha, tei kaisa je Surojit hwnwi mung kasai tongmani, bini ama bai bo haino kok sakha. Borok joto dol no chwng kok swngmalo tabuk kaham khe saimankha, borok call conference khai phuru kok salai phuru no sajora mungwi o chwla se ekdom kok sitra sao, buma buphani rignai tei manwi hamya teibo kok tisa sao, amo hai khe chwng saimankha ta. A bagwi sajorano bini dolo call khaibo sakha, map sorry sani problem paisidi hwnwi. Aphuru sajora sao bo viral khaima ulo, ang khe ani LC photo bui horna hwnwi tongo. Amono bo viral khai tongo. Tei norok tangwi amswk kirijak, kebono ta kirdi, chwla sajora atwi khe kok kotor kotor se teibo saui tongkhu. Tabuk norokno comment khe sachidi, amo kahai borokno map da khainai eba khe khaya tongma da chano? Norok comment khaina ta pokdi. Because ayang bwrwino tei chwngno hinkhe tabuk sajorani bwta pho, sajorani bini pi pho, sajorani gosti pho, atwi khe call khe kok kaham sao, wngkha Tiprasa bai Tiprasa, map khai pailaidi hwnwi. Phiyaba chini ukologo hinkhe bwswk khe kok sitra saui tong, norok bo puila jora joto khwnaino mankha na, bini dolrok bono map khaidi, map sorry sandi hwnwi sama jorao sajora bomo hai kok sakha hai diba. Next video jaga hinkhe bo kami, bo area ni direct se chwng phunugwi risinai. Nwng tini school pori tongnai khoroksa bwrwi cheraino borok chikon buma bupha kwrwi bigra hwnwi sak nangya khlai je nini muchungtwi kok sama bai simi wngya. Nwng khoroksa bwrwino nwmani rikani khukse sipike naidi nwphani L thorti hwnwi kudugwi kok sama khwnai. Chwngle nono kaisa kok simi sanai. Nini babu hinkhe laiphang hakor khurwi de L bai mix khaiwi nono bwsa mankha sido sai manliya ta. O laiphang bisingni achaima bagwino tini amo haikhe bwrwi borok nukha eba buini bwsa nukha hinkhe khuk sitra kok hamya sawi tongmani nukjakha. Nwng Bangalore hasteo mangle koidin bwswk kharwi tongmanai ba salsa to nwng Tripura phainai bwle a jora khe tamo nai ba. So chini dara baitol tei mwnaisong norokno kebo amo hai khwlai call khaiwi hamya kok sai domki ri tongkha hinkhe mungsa ta kiri ta wanadi tangwi hinkhe je call khaiwi kok sitra sawi domki rinai borok se kiriya hinkhe chwng kubui kokno sawi khorang tisana bagwi tamoni bagwi kirinai ba? A bagwi mungsa ta wanadi ta kiridi. Chwng bai kwrwngna bagwi display o Facebook or Instagram ID rijak, aboni link description o rijak. Tei o video no share khe rwlaidi joto lukuno kaham hamya nugwi saimanthung. Hambai.